Kaketko agansrangode, noksamo uncle chaode, uncle minode, uncle mina ga·akabokode, noksam ian man·e cha·chengaigen. Nokgipinni re·baode, kolman somanjok. Dake ong·aigen, ripengrang. Uni gimin ripengrang, anga na·simangko mol·mola gita siken. An·chingara development-koba nanga, dakchakanikoba nanga, dedrangna dakchakanikoba nanggen. Bang·a chadamberang gnang poraie skie man·giparang na·simangna sawa ramako mesokgen. Bang·a ma·gipa pagiparang gnang da·alo. Dingtang dingtang sorkarini scheme-rang gnang. Anga aditako minggatna gita sikenga. Thrive Meghalaya, Yes Meghalaya, aro Chief Minister Elevate Program, Chief Minister Youth Development Fund, CRF, RITF, PMGSY, NRLM, self help group-rangna on·gipa scheme-rang, da·o gitalgipa scheme, village developmental volunteer, on·giparang aro dingtang dingtang program-rang, scheme-rang, sorkarini dingtang dingtang tangkarangko ra·bae da·alo on·enga. Iarangko sawa ra·bae on·gen? Local MLA iarangko mesokna gita nanggen. Bang·an uija sorkarini scheme-rangko. Aro kaketko agangen, bang·a officer-rang sorkarini scheme-rangko songadamni manderangna aganaba sikja. An·chingni officer-rangba, badiaba badiaba officer-rang, public-rangna, songadamni manderangna mai mai scheme-no uarangko bon·e aganja. Indiba MLA-de agan telna nangaia. Maina aganjaode, bilsi 5-ni ja·man phone pil·jawa. MLA-de bade pil·e agana baskobade. Uni gimin, iarangde MLA-ni duty aro MLA-ni daito ong·a. Uni gimin MLA-rang mai mai dakgipa scheme-rang public-rangna donga uarangko agana nanggen ripengrang. Iarangko opposition MLA-de baskobade nikaba nikjai. Baskobade tin-na housing-na select ka·on opposition nikrikja. Kede bon·e aganjajok angaba idea-rangkode. Uni gimin PMGSY scheme-na ra·engjokna, nokona chingara sorkarini jokona mai baji ong·katgen gukon uiaia. Chede Chief Minister-ni ka·dingsimitakon ong·baengjok ine sorkari rikgipa uiaia. Tangka sokbaengjok dera ine uiaia. Uni gimin, dongronggipade, napronggipade, alamala bangrina jokode, achakrangan, matprong balgitchakrangan, mikkuera jokona, katruruera jokona, uisoaia. Sorkariko rikgipa MLA-rangde mai scheme sokba namen·jok, maijao sokbagen, Tampi Longlangni gongmakna agane on·na gita, chini uisoaia. Uni ripengrang, uni gimin na·simang an·chingni sorkarini MLA ong·na nanggen, development scheme-rangko uisonode. Jamanne, mitam MLA-de uijokjaima, RTI ka·ona sokaigro. RTI ka·ona sokaigro. Maina bisong select ka·batengon uirikja. Ripengrang, haida indakgipako chakrongnaba gnang mikkang somoirangchi. Aro na·simangko agana gita sikenga. Ian pakde na·simangna nambatgipa, nambatgipa candidate-ko na·simangna on·a. Ada agangen, na·simang gipin chango jekoba select ka·na man·gen. Indiba ia chango na·simangna nambatgipa candidate-ko gambegriona NPP party, na·simangna candidate Madam Methap Chandee Sangmako na·simangna on·aha. Na·simang jakkalbo, ia mikkim gnanggipa, mikchikimbegipa, ma·gipa ong·a. Na·simang jakkalchi anga da·alo na·simangko mol·molgen. Anga Sir Conrad baksa pangnan dongronge anga uia. Angako sing·a changsao. Na·simang niangakonde, iarang niangengon. Anga tajichipenga. Madamko dabina, madam, na·a chakatna nanggen ine dabina ianga. Anga uno Sir Conradko sing·a, Sir, madamko dabiengade, na·a maiko agangen ine sing·ora biaba mikchi jingjang jingdang dake amika. Angade, ang chikgipako MLA chakatna on·na sikja. Maina angni dedrang chonchonenga. Angni pagipa apsankon daka. Da·alo, seng·re ma·gipa. Anga seng·re ma·gipako MLA dakatna man·genchim. MDC dakatna man·genchim. Indiba seng·re ma·gipa politician ong·ode, ia James Sengre Conrad Agatako sawa nigen, anga nokdangko nina gita nanggen ine anga mamung saloba seng·re ma·gipako anga politics-o napatja. Nokdangko nirokatna ma·gipa ong·e anga uni gimin angaba apsan dake amara ma·gipako MLA ong·atade angade sikjaengachim ine angna aro jinmanan agana. Indiba gambegni manderang, bang·a public-rang nikjok, sandie nia, sir, madamna agre, Jatna nambatgipa candidate ia somoio dongja. Uni gimin jatni namgnina, Gambegre namgnina ia changmamade ka·sapae madamko chol on·bo, jakkalna on·bo ine mol·molani gimin. Da·alo an·tangni nokdangko gualanina aganjawa, an·tangni importance kamko dontile, Gambegrena ka·sae, sorkarina ka·sae, da·alo na·simangna mikchi baksa, Sir Conrad Sangma na·simangna madamko na·simangni ma·gipa ong·na, na·simangni dilgipa ong·na da·alo na·simangna candidate-ko on·a. Ade mol·molgen, ia mesokani, ia jaksiatani mandeoni ong·ja, ia jaksiatani Nokgipa Isolan na·simangna pattienga, ine gisik ra·china anga da·alo na·simangko mol·mole aro agane donana gita kusi ong·beenga. Uni gimin hai, anga ka·donga da·alo, kaketko aganode, NPP da·alo sorkario sak 31 MLA donga. Nangdapjaenga sorkari grikna. Da·o sak 48 MLA, sak bri, sak bonga, sak 50 bakon, oh, sak 49. Sak 49 ruling-o da·alo MLA-rang donga, sorkari grikna nangdapanian dongja. Indiba da·alo maina Gambegre re·baenga ripenga. Indiba da·alo Gambegrena bak rengsiko apsan dake tikatna gita Chief Minister da·alo nangnikenga. Ripengrang, uni gimin da·alo na·simangna Gambegrena ka·saoba, Gambegrena ka·saoba da·alo uni mandeko nanggen. 3000 police-rangko ra·na da·o advertise ka·jok. Anga uia, na·simangni MLA-rangchi, angkoba niatpabone, angkoba niatpabone bang·gen. Beben MLA-rang direct niatani niamde ong·ja. Nambatgipakosa ra·gen, indiba MLA-rang dakchakna ramako mesokna man·a. Anga iako aganna gita siken. Ia maikai police-no recruit ka·ako man·gen, MLA-ni kamba ong·a. Angade, angni area-ode, sani nokdango graduate donga, sani nokdango MA pass ka·a donga, sani nokdango robol kal·na changa, sani nokdango bokote dakgipa donga, gimik list-o nangode donga. Uni gimin kamrang nakatchakode angade ge·eta. Oi, amaka, kam nakatbaijokne, krengtokbone, ine angade pangnan ge·eta. Ani mija, robol kal·na sikgiparangba Shillong-oni coach-ko rimbaemang, jao 50000 gamemangade robol coach ka·ata. Robol coach ka·ate bangni coach ka·gipa player-rang da·alde Baghmara final amaijokba, baiba dakgipa league rikgipako. Bitikode chona chona demo, indiba bitiko nikenga. Ian dilgipani kam, ramako jeko nika dakchakna nanggen. Da·alo na·simangko aganna gita sikenga. Ripengrang, mija na·simangni MLA-de Ada Saleng ong·achim. Alo, Ada Salengni watanggimin chokkio na·simangara sako asongatgen? Ada Salengba miksulpilenga. Man·gakaha bia MP. Mijao MP ong·kujaode. Ma, Ada dara chakatbebe napmenga. Chi, madam debrangkosa ge·etachim gongja bia. Angko jobonsa chakatatonga. Ade mana de manjaba, iba chakate nina nangrok, ade bia. Biaba ka·dongja. Kaketko aganenga. Iba man·gakasa biaba. Man·gakade agana mamung kono jeba. Jebokbo, an·ching ka·songni manderang, an·chingni Garosni manderang biko MP gital nikna sikani gimin, watata jebok uchina. Jebok uchina, da·alo uni gimin resign ka·na gita nangaijok. Biaba wrong number ong·aha. MP ong·agenba, biaba mamung daknade, opposition jokona neng·ade, neng·enga, neng·ade. Indiba jebok uchina, an·chingni jatna songna kam ka·china ama dipet, angni nama sikaniko unaba on·a. Da·alo uni ja·mano ripengrang, da·alo Meghalaya a·doko, na·simangni dolong, na·simangni bridge ine agangen English-ode. Na·simangko sawa kam ka·dilgen? Sawa nirokgen? Da·alo na·simangko angade mol·molna siken. Ada Salengni dolko seoktaiode, ini Congress-a. Congress-ni saksahan MLA-an. Saksani aganako sawa knagen? Ha? Assembly-ona sak 32 nangrok. Sorkari grikna saksa puna mande maiko man·gen? Opposition-o dongode, bilsi bongo MLA scheme-han man·aigen. PMGSY-koba neng·gen, RIDF-koba neng·gen, Eraland-koba neng·gen, CM Helipad-koba neng·gen, Prime-koba neng·gen, dingtang dingtang namgniko man·jawa, neng·gen. Maina do·gakon rikjawa jokona. Madam Sandi raman rikgimin. Chief Minister kamko nikgimin ong·a, ia gimikko experience ong·gipa ong·a, segipa Chief Minister dangdikgipa ong·a. Uni gimin na·simangna neng·nikjawa, ta·rake inkamko a·bachengjolna gita man·aigen. Unigimin angade na·simangna mol·molna gita skenchim. Madam dakgipako na·simang tu·njaode, seokjaode, bade badan kudane, Gambegre-ni manderangkoba. Chief Minister-de jikgipano voteko on·nan gong·jaode, kobor ra·nan miksulgnokne, miksulo A·chik a·songni manderangba. Agrejokde, ine agane donana agre. Chief Minister-ba, na·simangni Gambegre-ni gimin, angni area-ni iako nanga ine agano Chief Minister inode, bijakan puako cha·man·jawa bia. Uni na·songde, dakkalaibojok chabi gita badamkode. Unigimin, nambatgipa candidate-ko na·simangna NPP party on·aha. Ia namen na·simang jakkaltogipa ong·gen. Jatni mikkimba ong·gen. Namen rasong chagnok. Aro bon·kame anga iako agana gita siken. An·ching jat gimikna da·alo namen rasong chabeni ong·a. Anga ia kattako agano, badiaba jatko ra·ona anga aganjaenga, badiaba jatko pinotna anga aganjaenga, indiba da·alo A·chik a·songni manderang haida Meghalaya a·dokni bilsi 52-ni itihaso ian skanggipa ong·gnok. Meghalaya a·dokni Chief Minister Pa Conrad K Sangma. Meghalaya a·dokni Speaker Pa Thomas A Sangma. Meghalaya a·dokni Deputy Speaker Pa Timothy D Shira. Meghalaya a·dokni Leader of Opposition Dr. Mukul M Sangma. Meghalaya a·dokni dal·batgipa post ge·brikon A·chik a·songni MLA-rang da·alo ra·gopaha. Namen jat gimikna rasong chaani ong·a. Hai iako rasong chatangkona an·chingara Conrad Sangmako jatni pagipa an·chingara jakpongko bilakatna sakantini daito, ma·gipa sakantini daito ong·gen ripengrang. Hai angaba saksa Nokgipa Isolni patigipa man·gimin ma·gipa ong·a, degipa ong·a, pagipa ong·a ine chanchiaha jatko chu·gnina an·ching ku·mongna ine da·alo aganjol. Baksa na·simangni gamchatbegipa voteko ia by-election-ni announce-de ka·kujaenga. Indiba anga chanchia October aro November-ni gisepo ong·telaignok. Unigimin ia somoio na·simangni voteko Madam Chandina on·atpachina angade mol·molna gita sika. Angade Rongara Sijuni MLA-sa re·bana nangani kattan dongjachim. Indiba na·simangko apsan bakrengchiko jattang, a·doktangni apsanni angni barim ba·sek donga ine chanchie chingaba iako mol·mola chinga na·simangkona re·baa. Unigimin na·simang iako u·ichake kam ka·bachina, A·chik a·songko dingtangatna, Meghalaya a·dokko dingtangatna raken kamko ka·enga. Ripengrang na·simang agantaenggimin gita gipin party-na on·ode, TMC-ba ong·bo, BJP-ba ong·bo, Congress-ba ong·bo, ia sakgittamna on·ode, na·simang punade man·aigen, indiba sorkaride rikjawa. Indiba Molengni gitrangkode, chapter-rangde direct nokene, ode namang mangja education minister dakana, question paper-ko agane donanga cha·ui sibratama. Uade, November ong·baenga ikode cha·uri sebang mangnebe porikka odene. Ai pagason, todo, election-o seringane, porikka asole rikjabomo. Thik ong·a. Unigimin simsake sipabo. Anga dedrangko mol·molna gita sika. Forest skianiko dal·e ra·bo. Nokdangko chu·gipa ong·atna gita sikode, A·chik a·songni manderang ia forest skianikoba gamchate important ong·china anga da·alo mol·molna gita sikenga. Ripengrang an·chingni jongada Khasi Jaintiarang namen an·chingna bate forest skianio advance ong·a. Matric porikao bisongde 70%, 76%, 80% bisongde percentage pass ong·enga. An·ching A·chik a·songode West Garo Hills-o bilsi 2021-o sak 100-oni sak 37 mangmang matric pass ka·enga. Sak 67-de matric fail ribribe dongaenga. Namen kenbegni. Namen danger. Mane bilsi prako 100-o sak 67 matric fail ong·ode, badita bilsi 50-ni ramram bilongengnok matric pass fail ong·gipa. Chinga South Garo Hills-de 27%-san. Sak 73. 100-o sak 73-de matric fail bilsi 2020. Bilsi 50-niko chimong ba ramramjaenggnok matric fail ong·a. Namen A·chik a·songna namen concern ong·gipa scenario da·alo iarangko ong·enga. Unigimin chinga re·baenggipa bilsi dipate matric seanigiparangna bilsio changgni matric seana chinga niam pass ka·jok. Da·o bilside iako knarikbo, February jao matric board changsa ong·gen. Maiba ka·e iano fail ong·ode, April jao setaina man·gen. Mikkang bilsini dipat. Changgni mancha Matric sio fail ong·gipakode dedrangkon Simsakchi galonatari setok. Simsakba dedrang. Anga iako aganna gita sikjokgen. Na·simangni gimin sorkarirangko dake on·jok. Na·simang jattangni chuaniko nikna sike Conrad Sangmani sorkari, NPP government, dedrangna ka·sae ia cholrangko on·enga ripengrang. 26 bilsi dipate, December jaon, skanggipa matric exam-ko segen. Ne? Christmas-na skangan. Matric seeming meronggilna man·aignok. 26 dipat, 25 dipate. Second board exam-ko 26-ni February jao setaigen. Changgni sena man·gnok. Indiba December aro February changgni segen. Uan changgni seo pass ka·gijaba dedrangkode pagipa ma·giparang a·ba gamataibiljok. Ina gri chol dongja, unigimin dedrang na·simang simsakbo, jawao hajira ka·e cha·ani. Anga iako darangba duk man·panabe. Jawao hajira ka·e cha·ani, nokko nokol nape cha·ani, ramram katta ong·ja, ia chasongo kra cha·ani chasong. Namen neng·a, anga uia, nokdangni manderang bang·pret dake dake tanggipa. Ia chasongo, poraichike man·gipa chasong ong·a, dedrangko simsakbo. Dedrang na·simangba gisik nangbo, angaba na·song gita jamburako robol kal·e dal·bagipa, matchu rakke dal·bagipa angaba. Angan skele minister ong·na man·aia. Anga na·song dakna aganja, anga a·gilsako rakbatsranggipa subject-ko poraie anga da·alo education minister ong·na gita man·a. Poraiani giminde ong·ja, a·gilsako rakbatgipa subject anga poraia. Basic ong·jolenga, niba ra·be dongna gita sikenga. Angni songkode, aia aganoba, na·simang ka·dagenko. Angni songde, Gokagri minggipa ha, Goka minggipa. Na·simang uigen gimikan. Anga indakgipa songode anga skela. Gisik nanga poraina. Skele anga da·alo ia gadangon sokna gita man·aha. Anga physics-o master degree-ko pass ka·e anga da·alo jatna dangdikna politics-o anga join ka·a. Skelode man·aia dedrang, na·simang pa·siknabe. Anga matchuba rakkia. Awa, ro·ongrangkoba kal·a. Marble kal·bae dal·ba. Gimikkon dakba anga chi jroa, robol jamburako kal·a. Plastic-rangko robol kal·ba, leken dal·ba, apsan dake dal·ba. Na·simang bang·engen dakgipa. Na·songni bostu kal·ban janggen nokode. Dabe. Chu·sokna man·aia. Uni da·alo dakgipa gadangon sokna gita man·gen, anga dedrangko da·alo didi dol·angna gita sikenga. Mikkangchi an·ching jatni chuako nikna gita sikode. Dedrangko mande dakbo, dedrangna ka·sabo, dedrangko poraisketbo. Dedrang na·simangba iarangko uie, ma·gipa pagipani ka·saaniko uie, an·tangtangko tarichina anga didi dol·angna gita sikenga.